Catnap, ¿qué tiene el experimento 1006 que yo no? Y no te atrevas a decir piernas. Sé que vas a decir piernas. Piernas. Catnap, en serio, tienes que parar con esto. Estás haciéndole daño a todo el mundo. ¿En serio? Lo siento, pero tu opinión es inválida. ¿Ah? Catnap, ojalá que te pudras en el infierno. Pero yo puedo caminar.